Pero acá en la congregación Iglesia Generación de Fuego, nosotros adoramos al Señor levantando nuestras manos, con nuestra voz, con nuestros ojitos cerrados. Es orar, es poder orar al Señor cantando, amén. De esa manera nosotros adoramos al Señor en nuestra congregación. Y yo te pido, tal vez estás ahí, en donde tú estás sentado, puedes cerrar tus ojitos y puedes orarle al Señor en esta noche, puedes hablar con el Señor, amén. Porque realmente todo lo que nosotros hacemos en esta noche y en este tiempo es para poder darle honra y gloria al Señor, amén. Y si tú has venido a este lugar es para poder adorar el nombre del Señor, amén. Amén, hermano. Amén. Gloria sea al Señor, hermano. Entonces yo te pido que podamos adorarle al Señor con todo nuestro corazón, amén. Si puedes cerrar tus ojos ahí donde tú estás, si puedes adorarle al Señor en esta noche. Que toda honra sea para Él. No entiendo cómo siendo un pecador, fuiste a la cruz por mí, lo entregaste todo, no te reservaste nada. Conociendo la maldad que había en mí y todos mis errores, no me despreciaste, sino que me abrazaste. Diste tu sangre por mí, diste tu vida por mí, lo diste todo por mí, mi Jesús. Diste tu sangre por mí, diste tu vida por mí, lo amar más que nuestro Señor. Tu amor es alto, a pesar de nuestros errores, es profundo, a pesar de nuestras falencias. Es algo sobrenatural. Él es fiel y justo Tu amor es para perdonarnos y limpiarnos de toda maldad. Es profundo y es algo sobrenatural, sobrenatural. Sobrenatural. Gracias, Señor. Solamente hay un camino para llegar al Padre. Es Jesucristo. Amén. Amén. La palabra dice que todo lo que respire, a ver, hermanos, ¿qué? A ver, contéstenme con lo que continúa. A ver, que todo lo que respire, alabe al Señor. ¿Usted respira? Gloria sea al Señor. Todos respiramos y todos podemos alabarle al Señor. Amén. Yo te pido en esta noche, hermano, que podamos alabarle al Señor todos juntos. Amén. Ponte de pie. Yo te pido que te pongas de pie. Tal vez estas canciones que las vamos a cantar no lo conocen tal vez, pero yo te pido que nos acompañes y puedas alabarle al Señor con tus palmas. Amén. A ver, ¿cuántos tienen manitos? ¿Cuántos Dios nos ha dado las manos para alabarle al Señor? A ver, levantamos nuestras manos ahí donde tú estás. ¿Cuántos tienen pies para poder pararse? Gloria sea al Señor, amén. Vamos a poder alabarle al Señor en esta noche con nuestras manos, con nuestros piecitos, amén. Si puedes alabarle al Señor con tus palmas, alábale al Señor, amén. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Alábale al Señor con gozo, con alegría, amén. Y todos juntos nos gozamos, amén. Gloria sea al Señor. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Hebenu shalom, hebenu shalom, hebenu shalom, hebenu shalom alejem. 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 Todos juntos vamos a poder gozarnos en esta noche, amén, que es nuestra última noche, amén. Yeshua, hey, hey. Todos juntos levantamos las manos. Yeshua, hey. Yeshua, hey. Yeshua HaMashiach. Yeshua, hey. Yeshua, hey. Yeshua HaMashiach. Yeshua, hey. Yeshua, hey. Yeshua HaMashiach. ¿Y cuántos tenemos un Dios bueno? Gloria sea al Señor, a ese Dios bueno, amén. Bueno es, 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 y bueno es, bueno es, bueno es, bueno es, siempre. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Y Él es bueno, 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 y Él es bueno. Eso. Cristo vive, Cristo vive. Aleluya. Alábale al Señor. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Y Él es bueno, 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 y Él es bueno. Cántale al Señor. Él es bueno. Alábale con tu voz. Él es bueno, y Él es bueno. Dile. Y Él es bueno, y Él es bueno, y Él es bueno, y Él es bueno. Alaba a tu Dios. Aleluya. Todos juntos. El Rey de Gloria está vivo, está vivo, está vivo. El Rey de Gloria está vivo, está vivo, está vivo. El Rey de Gloria está vivo, está vivo, está vivo. El Rey de Gloria está vivo, está vivo. Vivo está, vivo está, vivo está, vivo está, vivo está, vivo está, vivo está. voy a ir a otra dimensión, yo voy a ir a otra dimensión, yo voy a ir a otra dimensión, yo voy, yo voy, yo voy. Yo voy a ir a otra dimensión, yo voy a ir a otra dimensión, yo voy a ir a otra dimensión, yo voy, yo voy, yo voy. Mira, una vez más. Yo voy a ir a otra dimensión, yo voy a ir a otra dimensión, yo voy a ir a otra dimensión, yo voy, yo voy, yo voy. Gloria sea al Señor. Alábele al Señor con sus palmas. Si puede decir un gloria a Dios con su voz. Amén. Gloria sea al Señor. Amén. Vamos a poder dar paso a mi hermano. Vamos a recibirlo con un fuerte aplauso. Amén. En esta noche, mi hermano, de las buenas nuevas. Amén. Bien, buenas noches, hermanos y hermanas. Bienvenido una vez más. Se han dado cita para participar, presenciar y recibir también el corazón de Dios esta noche. Amén. Sí, como siempre, última noche ya no quiere que se termine, ¿verdad? Pero todo tiene su inicio, también su final. Por eso esta noche, con todo nuestro corazón, nosotros también podemos atender, recibir, conectarnos por medio de la palabra, por medio del siervo de Dios, con nuestro amado Dios. Amén, hermanos. Bien, vamos a continuar. En esta noche también voy a invitar al pastor anfitrión, pastor Marcelo Espejo, quien es pastor principal de la iglesia Generación de Fuego. Él nos va a pedir misericordia, va a orar al Señor para que Dios pueda bendecir también este seminario. Adelante, pastor. Buenas noches. ¿Estamos contentos? Yo estoy sumamente agradecido al Señor. Contento, feliz, porque esta es la quinta noche que vamos a recibir la palabra del Señor. Amén. Bueno es estudiar, hermano. Mira, un texto bíblico te lo voy a leer. ¿Qué dice la Biblia? Pablo y Silas en Berea. Y estos eran más nobles que los que estaban en Tesalónica, pues recibieron la palabra con toda solicitud, escudriñando cada día las Escrituras para ver si estas cosas eran así. Los estudiantes de la Biblia en Berea. ¿Por qué estudiar la Biblia, hermanos? Porque cuanto más estudiamos la Biblia, conocemos más al Señor Jesucristo. Cuanto más conocemos la palabra, estamos más cerca del Señor. Cuanto más estudiamos la Biblia, estamos más bendecidos en el Señor. Amén, hermanos. Amén. Y por tanto hay que estudiar la Biblia. Y también hay que orar, por supuesto que sí. Porque son realmente lo que Dios nos manda, nos ordena. Bien, vamos a orar. De pie, por favor, todos. Los de Berea eran estudiantes de la Biblia. Y también este pueblo es estudiante de la Biblia, por eso cinco noches recibiendo la palabra. Oh, Dios. Amén. Padre amado, en el nombre de Jesús, congregados nuevamente, Dios mío, Señor mío, para recibir la quinta noche, Dios mío, que el pastor Pablo ha de traer, Señor Dios, una palabra viva y eficaz para cada uno de nosotros. Nosotros abrimos nuestros corazones para recibir la palabra y lo vamos a tener en nuestros corazones, Señor Dios, Dios mío. Tú eres bueno realmente. Bendice, Dios mío, a tu pueblo en el nombre de Jesús. Y también cada uno de nosotros realmente nos propongamos, Padre, recibir la palabra. Porque, Dios mío, es bueno estudiar la palabra, porque somos más sabios, por supuesto que sí. Gracias, Dios mío, Señor mío. Esta noche más tenemos, Dios mío, el estudio bíblico, Dios mío, sobre un tema muy importante, Dios mío. ¿Cómo fue libre de mi pecado? Una gran pregunta, Padre, para cada uno de nosotros, Dios mío. Y nosotros realmente, ¿cierto?, nos preguntamos, ¿cómo fue libre del pecado y cuándo llegó a mi vida el Evangelio? El Evangelio de las buenas nuevas, como dijo el apóstol Pablo: "No me avergüenzo del Evangelio, porque es poder de Dios para salvar a los judíos primeramente y también a los griegos". Porque en el Evangelio la justicia de Dios se revela por fe para fe, como está escrita en la palabra de Dios. Aleluya. Padre amado, bendícenos, Dios mío, una vez más. Oramos en nombre de Jesús también para el pastor Pablo, Dios mío, que pronto llegará y nos va a compartir la palabra, Dios mío. Y recibamos en nuestros corazones, Señor. Gracias, Padre, en el nombre de Jesús. Amén. Amén, hermanos. Gloria a Dios. Muchas gracias, pastor. Amén. Bien, como todas las noches también, Grupo Alba nos han estado alegrando el corazón y también como abriendo el corazón para recibir el mensaje, la palabra de Dios. Y esta noche también queremos invitar y más alabanzas, si es posible, si es que alcanza el tiempo, vamos a permitir. Para esto voy a invitar al Grupo Alba, ellos nos van a interpretar, nos van a deleitar. Allí no habrá tribulación. Hallé un buen amigo. Jehová es mi pastor. Siempre has estado conmigo y mi paz. Adelante, por favor. Vamos a recibir con fuertes aplausos. Sí, sí, sí. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? ¿Contentos? También nosotros nos sentimos muy felices de estar aquí en La Paz y, pues, hemos probado el corazón de la iglesia de La Paz, de la iglesia de la hermosa Bolivia. Y hoy comimos muy delicioso, hemos comido en lo que hemos estado aquí. Y bueno, creo que hoy un poquito me afectó la altura porque comí demasiado. Estaba muy rico. Pero ¿les parece que alabemos a nuestro Señor? Lo bueno que no alabamos con voz, sino con el corazón. ¿Sí? Unamos el corazón. Si me apoya con la guitarra, por favor. Esta primera alabanza es un himno muy hermoso que nos habla que después de esta vida, ¿cómo será? ¿Cómo es aquel lugar donde ahora, por la gracia de Jesucristo, por esa sangre preciosa, tenemos entrada libremente y confiadamente podemos entrar al cielo? Amén. Entonces, este himno se llama Allí no habrá tribulación. Aquí hay mucha, pero ahí no habrá tribulación. ¿La cantamos juntos? En la mansión do Cristo está, allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Perfecto amor encontraré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí, yo gozaré de toda la felicidad y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, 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 diré que no hay tribulación. Diré que no hay tribulación. Entonces podemos tener ánimo, ¿no es así? Pero tampoco se trata de que estemos preocupados por la tribulación que nos alcanza en esta tierra. También la Biblia, también Dios dice que es necesario para nuestro corazón y también por el Evangelio, para que el Evangelio florezca. Hay un dicho cristiano, yo he escuchado predicar al pastor, dice: "Para que el Evangelio florezca, se necesita regar con sudor, se necesita regar con lágrima, a veces con sangre también". Y de esa manera el Evangelio en cualquier lugar florece preciosamente. Amén. Entonces, aunque haya un poco de tribulación aquí, vamos a pasarla, vamos a brincar esa tribulación de la mano de nuestro Señor. Amén. Ahora vamos a cantar otra alabanza. También es un himno y se llama Hallé un buen amigo, y si nos puede ayudar con un poquito más de volumen de la pista, y vamos a alabar a Dios. Amén. ¿Sí están contentos? Bueno, entonces vamos a cantar fuerte. Amén. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador. Contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria me es segura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá. Entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, todo el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré. Contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Grandes cosas Cristo ha hecho para ti. Grandes cosas Cristo ha hecho para ti. Hay un salmo en la Biblia, es el Salmo capítulo 23. Sí lo conocen, ¿verdad? Jehová es mi pastor, nada me faltará. Y en el versículo 6 hay una gran promesa para todos aquellos que quieran tomarla y que quieran usarla para su vida. Dice: "Ciertamente el bien y la misericordia de Dios me seguirán todos los días de mi vida". Amén. ¿Eso qué quiere decir? Que el bien de Dios, la bondad de Dios, la misericordia, el favor de Dios, cada día están siguiendo a nuestra vida. Cada día nos están acompañando. Hermanos, hay que estar felices porque Dios está con nosotros. Amén. Bueno, vamos a cantar entonces, Jehová es mi pastor. Jehová es mi pastor, nada me faltará. Por pastos verdes me guiará. Cualquier tipo de duda y desconfianza y temor nunca provienen de Dios. Es Satanás quien pone aquella desconfianza, aquel miedo, aquel temor. Entonces, nosotros los seres humanos siempre estamos buscando un lugar en donde sentirnos seguros o algo con que sentirnos seguros y protegidos. Algunas personas piensan que pueden tener seguridad teniendo dinero o teniendo una buena influencia o teniendo buena salud o teniendo a su familia cerca, pero cualquier cosa de este mundo es temporal. Todo eso que les mencioné, un día está, otro día ya no está. Por eso, nuestra única seguridad, el único lugar seguro, es dentro de la iglesia, escuchando la palabra, teniendo la certeza de que Dios mismo se hace cargo de nuestra vida. Amén. Bueno, vamos a cantar otra alabanza y espero que si ustedes también la conocen, se la saben, que la podamos cantar juntos, ¿sí? Esta alabanza. ¿Sí se escucha la guitarra? Ahí está. Esta alabanza se llama Siempre has estado conmigo y es una alabanza que surgió de los CLFs. Nosotros al acompañar al pastor, escuchando sus predicaciones, de ahí nació cada frase, de ahí surgió, y luego Dios nos permitió acomodar esa letra de esa canción, y ahora la vamos a cantar juntos. Amén. Sí. Siempre has estado conmigo en todo momento. Desde el principio del mundo hasta el fin de los tiempos. Cuando por mi desnudez me escondía en el huerto, tú me cubriste de amor con la piel de un cordero. Cuando ofrendé de la tierra fruto de mi esfuerzo, sellaste mi corazón con un pacto eterno. Cuando miraste en mi corazón, encontraste que solamente había el mal. Yo tenía que ser desechado, pero en el arca me diste un lugar. Cuando me diste tan grande promesa, no pude creerte, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Cuando mojaba tus pies con llanto desbordado, fue porque tú perdonaste todos mis pecados. Nunca pude hacer el bien, fui un ladrón muy malvado. Y me hiciste descender para estar a tu lado. Cuando delante de ti iba a ser apedreado, tú levantaste mi vida, no fui condenado. Te prometí que no te negaría y que hasta mi vida la daría por ti. Tú sabías que iba a traicionarte, pero me enseñaste a no confiar en mí. Cuando me diste tan grande promesa, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Cuando me diste tan grande promesa, no pude creerte, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Gloria a Dios. Estemos seguros, hermanos, que si Dios prometió, entonces Él cumplirá. Amén. En sus promesas se desvanezcan nuestros temores. Amén. Que se desaparezcan y que se levante Jesucristo en nuestra vida. Vamos a confiar en Dios. Bueno, según el programa que tenemos, nosotros ya terminamos nuestra participación. Pero parece ser que el pastor aún está por llegar y vamos a seguir alabando a Dios. Amén. ¿Sí? Bueno, vamos a cantar entonces otra alabanza. Ok, así como teníamos Mi paz, por favor. ¿Sí? Vamos a cantar Mi paz entonces. Mi paz te doy a ti, una paz que el mundo no puede dar, una paz que el mundo no puede entender, paz para saber, paz para vivir, mi paz te doy a ti. My peace I give unto you. It's a peace that the world cannot give. It's a peace that the world cannot understand. Peace to know, peace to live. My peace I give unto you. Una paz que el mundo no puede entender. Paz para saber, paz para vivir. Mi paz te doy a ti. Mi paz te doy a ti. Mi paz te doy a ti. Propósito de la iglesia en el mundo es que todos los seres humanos procedan al arrepentimiento. Así está escrita, esa es la voluntad de Dios. Y el que haya estos eventos, el que haya estos seminarios, el que haya estos congresos, solamente es para que nosotros nos podamos reconciliar con Dios, que podamos aprender cómo dice la Biblia que podemos reconciliarnos con nuestro Padre Celestial. Y luego, reconciliados con Él, obtener de Él toda la ayuda y toda la bendición que está prometida en la Biblia. Hermanos, estoy muy feliz. Yo no sé ustedes, pero yo me siento muy feliz porque sé que Dios me ama, porque sé que Dios me va a ayudar en todo. Amén. A ustedes también, ¿no es así? Bueno, entonces estamos igual de contentos, ¿verdad? Sí, vamos a cantar esta alabanza, está muy hermosa. Si pudiera encontrar la letra, se llama En la cruz. En la cruz. Si está la letra, no estaba preparada, pero vamos a seguir alabando a nuestro Señor Jesucristo. En la cruz. Sobre la muerte venció, nada me separará. Mi escudo eres, mi protección. Tú me sostienes, sé que me amas, sé que me amas. Hoy me postro ante Jesús, diste tu sangre en la cruz, no hay otro amor igual. Él murió y resucitó, sobre la muerte venció, nada me separará. El velo rasgó, un camino abrió, todo consumado es. El velo rasgó, un camino abrió, todo consumado es. otro amor igual. Él murió y resucitó, sobre la muerte venció, nada me separará. Aunque originalmente nosotros no merecíamos entrar al reino de Dios, ¿verdad? Estábamos sustituidos, dice la Biblia, destituidos, perdón, de la gloria de Dios. Pero aun siendo del polvo de la tierra, aun mirándonos Dios con tantos errores y tan altivo nuestro corazón, aun así, viendo y sabiendo lo que hay dentro de nosotros, que es la maldad, dice la Biblia, que nuestro corazón es de continuo solamente el mal, aun así, Él tuvo misericordia de nosotros y envió a su Hijo Jesucristo a morir en esa cruz en lugar de nosotros. Y por esa gracia tan grande, por esa sangre tan preciosa, hemos recibido una salvación eterna que nos hace aceptos delante del Padre. Vamos a cantar una alabanza más y si nos apoyan, por favor, con la letra de Yo soy tu hogar. Vamos a cantar esta alabanza esperando que nuestro corazón esté preparado y atento para lo que Dios quiere hablarnos en esta noche a través de la Biblia. Amén. ¿Sí? Y esta alabanza, mientras ustedes la escuchan, mientras ustedes la cantan, mientras ustedes la van leyendo, que podamos recibir el mensaje que hay dentro de ella. Es un mensaje precioso, es como si Dios estuviera hablando a nuestro corazón. Amén. Ya no te escondas, a salvo estás. No hay por qué cubrir lo que he visto ya. Tienes tus razones, mas yo soy tu paz. Te has encerrado y la llave en mí está. Yo a ti te amé aún antes de nacer. Todo lo vi y aún así me entregué. En la cruz sufrí para que conmigo puedas vivir. Se caen tus cadenas, en mi libertad el velo rasgué, te puedes acercar. Ya no hay razón para lejos estar, yo soy tu hogar. Y yo soy tu guía y no te perderás. En tus tinieblas mi luz brillará. Si yo estoy contigo, ¿quién contra ti? Suelta tus temores y corre hacia mí. Yo a ti te amé aún antes de nacer. Todo lo vi, aún así me entregué. En la cruz sufrí para que conmigo puedas vivir. Se caen tus cadenas, en mi libertad el velo rasgué, te puedes acercar. Ya no hay razón para lejos estar, yo soy tu Quita el pecado, mi perfecto amor. Quita el temor, mi perfecto amor. Quita el pecado, mi perfecto amor. Quita el temor, mi perfecto amor. Quita el pecado. Yo a ti te amé aún antes de nacer. Todo lo vi y aún así me entregué. En la cruz sufrí para que conmigo puedas vivir. Se caen tus cadenas en mi libertad. El velo rasgué, te puedes acercar. Ya no hay razón para lejos estar. Yo soy tu hogar. Yo soy tu hogar. Si nos pueden apoyar con la pista de Ni yo te condeno y la letra también. Acá están los hermanos del staff y desde acá nos están diciendo: "Ni yo te condeno, ni yo te condeno". Sí. Entonces, nos gusta esa alabanza, ¿verdad? Porque habla de nosotros. Por eso nos gusta. Porque habla de nosotros y habla del amor que Dios nos tuvo. Nos sentimos amados. Y no solo nos sentimos amados, somos amados del Padre Dios. Vamos a cantar. Y te encontraron a ti en pleno acto de rebelión. Nadie de ti nunca tuvo compasión. Y tu maldad te llevó tan lejos que no pudiste huir. Pero mi amor te alcanzó, te trajo hacia mí. De rodillas humillada yo te vi. ¿Quién tira la primera piedra sobre ti? Poco a poco el pecado se exhibió, pero la gracia fue: "Ni yo te condeno, ya no tengas miedo, levanta tu cabeza y mira al cielo, al cielo". Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Y con su dedo escribió, inclinado en tierra vil, un nuevo pacto que me justificó. Y en un momento limpió las tinieblas que había en mí y derribó el muro de separación. De Gloria a Dios. Hola. Bien, muchas gracias. Esta última noche de este gran seminario, Grupo Alba también nos alegró bastante. Sí, muchas gracias al Grupo Alba. Bien, me permito en presentar también al expositor, quien es director general de Misión Buenas Nuevas y presidente de CLF en México, Centroamérica y Caribe, profesor de Good News Theology School, Escuela Teológica de Misión Buenas Nuevas. Adelante, pastor. Buenas noches. Kamisakisapta sumanakaxa? Nanakaxa ukhamraki wali suma pasasiptxa. Aka wali sum pasasipta aka, wali jach'a, thaqañäniwa Romanos capítulo 5 uka thaqtañäni. Romanos jalja 5. Uka t'aqa 12. Katuptat liyt'awa. Teleférico ukhat akhakam kayujut mawk'it qarjta. 12. Ukhamarakiwa mä jaqitxa mantanwa aka jiwaña, ukat uka jucha, ukat ukham juchanipxän taqinaka. Ukatxa uksaruxa aka jiwañaxa uka Adán, Eva, ukhata utjänxa, ukat Moisés aksarusti, uka juchatxa, uka jaqinakaxa lurxaraki. Ukatpi ukhamaraki, uka jan luratatxa, uka transgresión jan wali lurañ, uka ley utjchixay ukata. Jall ukhamarakiwa akaxa, ukatpi ukampixa, condenacionaxa juti, ukata justificación sas uka qhipata jutaraki, ukata uka aka Jesucristojatwa uka jutaraki, uka walja de la, uka regalo, ukanak utji. Ukhamaraki, uka jan walitxa jutaraki, uka condenación, ukanak, uka jan obedecipkixa jall uksatpi sataxa juchaninaki. Ukhamaraki, aka, uka maynitxa, uka obediencia, uka maynitxa, justo uksata wali jach'a justo. Ukatpi, aka leyimpixa juk'ampixi uka juchanakaxa, pero ukhamaraki aka regalo utjaraki. Ukhamaraki aka justicia sata jall uka justiciaxatxa vida eterna sata, Ukatxa, aka 14-nxa sipi. Aka janiti juch lurapkänxa, saskiw Adán uksaxatxa, uka Adanaxa uka mä ch'amakati, mä istjama, mä kuna istjama, mä figura, uka aymaran kamsañas figura, jall ukhamawasa. Uka Antiguo Testamentonxa, uka escribita, aka Nuevo Testamentxatxa ukhamaraki. Jiwasaxa Adana Jesucristo uksatxa, kunjamasa ña mawk'it igualsnaxa. Adán ukax sipi uka tierra, uraqi, wila, uraqi. Ukatpi ukaxa, Adán ukaxa luratänxa, uka akat uraqitwa, ukatpi thukskix uka Adanaxa uraq thuksarakïnwa. Aka Adán sataxa, ukaxa significa uka uraqi, wila uraqi, ukatpi ukaxa significa ukata ukhamaraki uksaxatpi jiwasa jaqinakaxa utjaraktana, uka ukhamaraki aka Diosaxa lurixa, aka Adanäxatay luri, ukanaka, ukhamaraku animalinak, animalana. Ukata aka Diosaxa jupa uñch'ukirakïnwa, aka kunjamsa reacciona, ukatxa Adanaxa aka animalanakar suti uskurakïna. Ukata aka Adanaxa wali suma ukan ikirakïna. Ukat naxa wawanakaxaru aka sutinakap uskuntiri. Ukat naxa, ukata sut uchantkta, ukat jani juk'amp sut uskunch puerxti. Ukata imill wawa nacirak, nace. Ukat ukaruxa janiw kuman sutsi uskunch puerxarakitänti. Ukata Adanaruxa jutapkän uka kunayman animalanakaxa. Ukaru jupaxa suticharakïna. Ukat uka leonarusa león, jumaruxa samawa tigre, uka jamach'iruxa paloma sasa. Adanax wali sunsitjam inocentekïna, pero wali jach'a yatiñanïnwa. Ukhama mä doctorjama. Ukata Adanaxa, janiw khiti animal sani uka parikchurkitixa. Ukat jiwasax kunjamasa. Aka cuerpoxa animalarakiya. Animalanakjama. Jani Adanaxa jupanxa, jupaxa mä animalsa, jupaxa katkänti uka warmipatakjama. Animalanakaxa, uka ñas aka jaqjamaraki, ukham sentimientoniraki. Uka alma utji, jani espiritunïkitixa. Aka chacharuxa, aka narizat, aka nasata phust'ix ukaya. Nayrjaxa, hebreonakaxa, Ukata hebreonakaxa parlapxänpi, uka alma, espíritu, jall ukhampa. Ukatpi yatintakixa aka oración completa ukham liyipxañapänxa. Uka libro Eclesiastés, uka animalan almanakapaxa, uka cieloru sari. Ukata Biblianxa, ukatpi uka profesor aka testigo de Jehová ukar contestañ mun. Ukatpi uka profesoraxa sikt'ituya. Ukat naxa jani sum yatktixa. Ukata nax sarakta, a ver, sikt'itaya, sasa. Ukata kawkhankatänta ukan. Ukatpi sikt'ituxa. Ukat jupan amuypan jani sikt'añ munkänti, jan ukax yatichañ munitunxa. Uka jani disgusto, jani jupan chiqpach jaqïkt sasa. Ukat uka ventanar uñch'ukix. Ukata uñch'ukis, mayni uñtasin ventanat. Pastor, akhankask. Ukata apaqani, ukat espadakas sall ukhama Biblia uchtxa. Ukata Bibliata arxaytxa. Ukan uka Eclesiastés, uka libro. Ukat uka testigo Jehovánaka uk wal parlapxi. Jani Biblia ukanaka yatipkiti. Ukatpi kun yaqhipaxa wals yatkaspa jall ukhamapxiya. Ukata nax sista jani sirvkiti. Ukat sista, Señor, aka kamsisakax. Ukat Eclesiastés uka libropaxa uñjixa. Aka kunjams, aka jaqinaka kunjamasixa, akan uñsti animalanakaxa uñsuraki. Aka animalanakax jiwi, aka jaqinakaxa jiwaraki. Ukata animal jiwi, ukax jani juicio sarkitix. Ukata Señor, uka yaqha, uka juk'amp liyt'askakim chhasas. Ukat uka qhipax liyt'am chha. Ukata aka animal jiwkixa, ukaxa aynachar saraqi, ukat chach jiwki ukaxa alayaru makhati. Aka chachan almapaxa alayaru sari, ukatxa animalanxa aynacharu. Ukata naxa, uka 25 marar sartsas ukat, ukata infierno sar, yanapt'apxita sas. Ukata nax sista, nayaxa, ukata naxa yatichirisma kunjamat sumaxa salvasma sas. Ukata disculpasin taqiru. Ukata 25 maraw jupaxa maestra k'ari. Ukata aka Perdonasim uka q'alpach vecinonakat. Ukkhatxa janiw uka señoraxa jani nampi jikisiñ munxäti. Ukhama akham ch'unchunintxa yaqha tuqi saramukuñ munäna. Ukhamaraki hebreonaka janiw ukhamaxa, jani uka amuyiñ puedipkänti almampi, espiritumpi. Ukatpï sañaxa kunjams parlasipki, espíritu parlaski uka almach parlapti. Ukata Adanaxa janiw ukhamäkitix, uka jani mä animalxa warmipatakham katkitix. Uka jiwas jaqixa animala, animal, animaliraki. Adanaxa jani mä animalxa warmipatakhama katkäntixa. Yaqha kasta. Ukatay Diosaxa aka Adanaruxa ikhayi. Uka mä jaraphi uka Adanaruxa apsu, ukat uka jaraphimpiwa warmxa luri. Ukax voluntadapay, jani Adanarjam lurkitix. Ukatpï mä especieki, mä jani yaqha kast animalakit, mä animalaki. Ukata uka warmiruxa yaqti espíritu jani uka Malaquías ukanxa, uka Malaquías sipi. Utjäsinxa, walja espirituwanwa, pero mä espirituki utjänwa. Uka descendencias, uka santo jallu ukat. Ukat warmixa chachatxa mistchixa. Espirituxa igualaraki mistchi ukat. Adantati ikiñat sartxänxa, uka thaya jutäna, uka nueva criatura sata. Ukat congresonakan kawkhanxa respetañaw. Jani ukaxa, jani creacionaru ukaru, jani ukaru pertenecekit, jani ukaru. Yaqha criaturjama, nuevo, machaqa, machaqa. Adán uksaxa, uka yaqha kast criatura, animalanakaxa, uka chimpancé, ukanak, uñji ukax, khitis akaxa, kunasa, aka chimpancé, jamarak, jani pero ukakiti. Ukat uka warmiskäna. Ukat ukax aka jaripatxay, jaraphipatxa ukaxa utjaskchixa. Ukat sixa jumaxa, nan ch'akhaxa, ch'akhaxa, jumaxa janchixätawa, ukat jumarux sama varona sata. Ukatpi salió del hombre saski, mistsuwa chachata sas. Pä jaqinakapchixay. Adanatakix mä sapa jaqiki. Janini khitis kulirkitix aka pasp cuerposatx, nixa antesixay munasipchix. Ukat jupatxa mistchixa. Pero ukata yaqhaki, yaqhas luratätan, uka warmi yaqhas luratäxanay. Ukata Adanax jani molestaskänti, ni jan wals uñch'ukkänti, ni suma antes jupaxa munasin, porque jupatxay mistchinxa. Wali, wali sumay munänxa. Ukapa aka mä profeciajama. Uka amuyañjama. Uka Jesucristjam ña salla ukhamaraki. Jesucristoxa chacharaki. Yaqha kast hombre. Jani aka Adán ukarux pertenecekitix. Uka Diosaxa, ukaxa mayt'asinpi, uka mä warmitu. Ukat uka espirituxa chachay lurasxa, ukap, uka yaqha kast chachaxi, jani aka Adanampixa, uka igualapkitix. Jesucristoxa, ukaxa sarakipi Adán. A ver, aka 1 de Corintios, jalja 11, Bibliaxa wali kusapuniwa. Uka 15, versículo 21. Uka 21. Aka kunat kawkhat jiwañat mantkanxa, ukhamarakiwa muertetxa uka jakañ utjäna. Uka ukhamarakiw siwa uka primer sichaxa alma viviente sat, ukat uka Adán, espíritu vivificante sat uka Jesucristo, ukan pä Adanaya. Uka primero, uka primer Adana ukaxa jucha jaqin. Uka segundo Adana ukaxa jani juchanikitix. Jesucristoxa aka primer Adanaxi, jall ukham. Uka pä Adanaxi, uka ñas igualakhamay. Uka primer Adana ukaruxa hasta uka sueño sat ikkañ walipuni purt'anxa. Ukat uk ikk ukaxa mä aka jarap apsu, ukat uka jaraphitpi warm luri. Ukatpi uka jaraphit lurata. Ukhamarakikpas, ukhama. Ukatpi uka sueño de la muerte sa. Jesucristoxa ikkkan ukaxa jiwatjama. Ukata, uka jiwkan ukaxa, ukat soldadox saräna, ukaru mä cuchillompi aka jarap ladotxa, uka p'iyantäna. Ukanxa mistxänpi, umampi, wilampiki mistsunxa. Ukata kimsürükipanxa, ukata Diosaxa jaktayarakïna. Ukat jaktasinxa, jiwatati jaktañaxa. Jall ukhamänpi uka machaq, uka wawa. Janiw utjkäntix aka mundonxa. uka jarap manqhit, cuerpo manqhita uma mischuxa, ukapi iglesia, ukapi sataxa nueva machaqa wawa, ukaxa Adán, jichha Adán sas. Naxa 40 mara naxa aka iglesiar jutktxa, ukanpi himno canta yatitäna. Ukan saskänpi kunawsati aka Jesucristo chiqa jutani, jall ukham cantatäna. Janina ukhamäkti, janina mari. Ukham na uk jan ist'añ munirïkti, ukat na uk ratuk tukuyxapxi siri. Ukata sirït janina uk cantañ munkti, ukat akham sarakisa. No, chachax Jesucristo jutañ munkti, janina warmikti, jan nax ukat sapxiritu, janiw jumaxa aka ukham parlañamäki, aka warmixa, ukaxa, ukapi significapixa, uka chachat mistsuxa. Ukatpi sixa, uka Jesucristot mistsuxa. Jesucristot mistsuxa. Ukhana sä amuyasxtxa, chay amuyxt sasa. Uka Jesucristoxa uñji, uk machaq wawa. Ukatpi wal kusisixa. Ukata wali jach'a ukapi jani akax kuna ak iglesiaxa, uka jani saraqi ukanaka santificado. Ukatpi uka satapxi uka Dios Tataxa santo sasxixa. Ukatpi iglesiaxa, istutakixa warmixiya. Ukapi amuyañjamaxa, pä Adán. Ukatpi ukaxa Dios Tataxa aka primer chacharu luran. Ukatxa, ukat lurama, uraqi lurama, ukham, ukatpi Jesucristoxa ukham sar, ukatpi uk Jesucristo janir cielo sargasinxa, ukaxa uka apóstoles, ukanaka jaytamuyarakïna. Ukata juzgat sas, uka hasta uka apnaqim hasta ukham sarakïna. Ukat Jesucristox ukhamaraki sänxa, parlam taqi jaqinakaru sasa. Uka pachparaki janicha comisión. Ukat uka Adaniri jani uk lurkitixa. Jesucristoristi uka salvstaxay, salvchixaya, iglesiaru, uka comisión jaytaway, uka hasta uraqi tukusiñapka, q'alpachar hasta parlapxam sasa. Ukat Adanar ukhamraki uka sänxa. Ukat pero Satanás Adanaruxa tentixa, ukhampi amuyañjamax ña igualakiya. Aka primer Adana ukaxa, diablompi engañado uka kayiya, kayiya. Ukata, uka segundo Adana ukaxa janiya, jani tentiyaskitix, atipjiya uka diablor, ukapi, jall ukapi jichhürunxa, Aka kunti aka chuymaxa munki, aka nayraxa kun chuyma jall ukax, nayraxa kuns munix, ukapi uka akaxa cuerpo kuns muni, aka nayraxa kuns muni, jall uk. Ukapi aka Diosaru hasta uka wal jach'aptañ munan ukatay uka diabloxa jaqum ukataxa. Ukata Jesucristoruxa sarakina diabloxa, saskänxa aka qalanakxa t'antar kutayapxam. Ukata Jesucristoxa Diosan wawapay. Ukaxa, pero jupaxa chacharakïnaya. Jupaxa yatirakïnaya, kunti jiwasaxa munktan ukxa. Ukata, pero a ver, jupaxa 40 maraya, uruya uka jan manq'känti, ukata wali manq'añ munan. Ukata diablo saskan aka qalanakxa jumaxa t'ant'ar kutayama uka manq'antam. Ukat Jesucristota kamjasa, escribitaw, sas, escribitaw. Saskänpi, jani jaqixa aka t'ant'atxa manq'kanit, sino aka palabrata, Diosan lakapat palabranxapis uka jakani sasa. Ukatpi saskänxa, naruxa Diosaxa, naxa ayunir, ayuna, ukata kawkharus apanxa, uka mä iglesia puntaru, uka puntaru uchix, ukar ap Satanasax. Uka diabloxa amuyänxaya. Uka Satanasaxa, Bibliaxa yatirakchixay Satanasaxa. Jumax akat jaquqtasima, ukata Diosaxa khitaniniwa angelinaka, jan usuchjasiñamataki. Khitaniniwa, jan uka kayunakam usuchjasiñapataki, janiw uma usuchjaskätati. Ukax kunasa, aka nayrana munañanakapa, ukhama Satanasaxa churaskäna. Ukat saskäna, janiwa, kamsisa, janiw Diosaru mä engañkasmati, Diosar adorañamaw. Ukatxa mä qullu puntaruruk irpänxa. Saskänpi jumaxa, ak churam, aka kunti munkta uka, aka oro, ukanaka poder, numa kunti munkat uk churam. Jumaxa naru yupaychita, na q'al umar entregamaxa. Ukhamay saskäna. Nayawa, ukxa, naya nankiwa, akanakaxa, ukata naxa churamawa. Kamsis ukat uka Jesucristotaxa, janiw qillqata jumaxa Diosarukiw jumaxa yupaychäta. Kunjamsa, kimsa kutiw juparux engañt'añ munïnxa. Ukata Satanasaxa, ukanakay parlänxa, ukata, uka primer Adana ukaxa kayiya, janicha. Ukat segundo ukirixa, janiy kaykitix. Uka primer Adana ukaxa, ukapi sombra, uka ch'iwiña. Ukapi ch'iwiña khititi jutkän, jall ukhami, jall ukhami. Ukatpi jichhürunxa, jiwasaxa estudiosaxa, uka juchanakampixa, uka quqata, uka achup manq' ukhatxa, ukhatpi uka jiwaña, uka jucha, ukharuxa pasan, taqpach jaqinakaru pasana. Ukham walja jaqinakaxa, uka yatipxiya, uk yatipxipi. Naxa ukhamarakiw saqix saski. Naxa wawa ukhatpach nax juchanïtwa sasa. Ay, ukatpi kunawsati naskixa ukhatpacha juchani. Ukat pero uk iyaw si. Ukat pero jani, ukat kunawsati arxayxtanxa, jani uk aceptañ munxiti. Ukat sixa, naxa jani wali debilatwa. Naxa kunjamxa juch lurapuntwa. Janina justukti, nax juchanipunïtwa. A ver, amuysmati, ukatpi amuysnaxa, ukapi, uka juykhu sata, ukapi aka Satanasaxa jani uñjayañ munkstutixa ukxa. Ukatpi uka jaqinakaxa caballon ukut, ukanxa. Uka mä kachuchjam uskuna, uka aka jinchu ladunaka uskupxa, ukana qhipaxar uñjapxaspat. Ukata, uka lat'xatiku ukaxa chikunix mawq'atataxa, wal jalapxixa. Ukatpi. Ukapi, uka nayraxaruki uñjixa. Ukata, uka bisirjam, como kachuchjam. Jall ukhamaraki aka jaqinakaruxa uskstuxa. Ukata aka nayraxaruki uñjtan. Ni amuyañ puyrktanti, kunjamas uka regalox. Kunti aka nayra uñjki ukaki uñjtanxa. Jani uka misericordia, uka gracia, uka regalo, uk jani yatipkiti. Ukata, ukat sapxixa aka, uka regalo ukatxa nayaxa hasta wali salvoxta, jani juchanixta. Ukham lït'askarakiwa. Ukat jani uka kunti jaqi lurkixa uksaxatxa. Uka palabraxata. Jani uksaxatxa, amukit. Uka kunjapanxaspas ukaxa, enfermo, sat uka usuta, jall ukhamaxa. Usuta aka p'iqin usutaxi. May ukham evangelio parltanxa, jani jiwatäkaspas, ikitäkaspas, jall ukhamay. Ukham escribitapuniskiwa akaxa, ukham escribitapuniskiwa sasa. Ukapi, uka kachuchjamak, jan uñjan, uka juykhu. Apóstol Pabloxa Jesucristomp jakaskänxa, ukaxa kunaw nayrat jalaxtän sisa, mä kunas jalaxtkaspan ukhamän si. Uka escama pescadonxa jall ukhamaw jalaxtän si, ukapi, ukaxa jalaxtkan, ukaxa, ukapi, ukaxa diabloxa uskutayna, uka Ukapi uka jalaxtxän. Ukat ukhan recienay amuyxänxa uka chiqpacha aru, hasta Diosan arupa chiqpacha uka jalaxtataxchïnxay ukax. Aka primer Adanxatapay jach'a juchaxa manti. Ukat uka juchaxatrakiwa aka jiwa, uka jiwa, uka mantarakix. Ukata, pero ukat nayraxana justo saraki. Pero kunjam saqixa amuyixa, uka wali naxa lurañaxawa, ak lurañaxawa, jall ukham. Jani ukham, jani justo, justo sas, jani amuyañ puydipkiti, jani ukata secreto yatkiti, ukan secreto. Ukapi ukaxa, mä figurjamay, aka Jesucristo jutkan uka. A ver. Apóstol Pabloxa kunti escribk uk. Uka primer Adanxa, uksaxata, uka jiwañaxa manti, ukat ukaxatxa mantarakiwa, aka, uka juchanaka. Ukaxatpi, uka jiwañaxa manti, ukat ukaxatpi juchaña. Ukatpi q'alpach jaqinakaxa juchankamaki. Pero manqhawjitanxa sarakipa, uka ley sat, uka 10 mandamientos, uka jutaraki, ukaxa antes de que jani Jesucristo naskan, uka leyxa, uka 3500, 3500, ukaxa jutäna. Ukat 2500 qhipaxaru. Adanat hasta jiwaskamaxa 6000 maraxi. Aka leyxatxa, uksaxatpi aka juchxa jiwasaxa yatsnaxa. Uka 1901 jall ukhanayña aka ley ukhat utjixa. Ukat jani ley utjkänti ukhaxa. Ukhaxa 2500 años jall ukha. Jani ley utjkänti, jani ukhamax juchanakaxa amuyañjamakänti. Ukhaxa, uka concienciatki, conciencia. Uka la hora de la ley. Ukata jiwasaxa kunanksansa era de gracia, regalo, iyawsaña. Ukapi, uka kunjamasa aka conciencia jall uka. Uka taqi jaqi, marka, jall ukapi, uka jaqinaksanaqanxa uka concienciaxampiki. Uka janti kunasa ley utjixa, ukat jani kunjam sañjamakis juchaniw sas. Pero jan, pero ukhaxa, pero jiwaña utjapuninay, jiwata. Juchaña, jucha lurata utjapuninay. Jichhaxa utjipi aka pä clase jaqip utjixa. Mä grupo jaqinakaxa, uka menos juk'a jaqinak ukaxa, uka yatipxipi aka Jesucristotax jiwas laykuwa jiwi. Ukatxa jiwasaxa justoxtan. Uka jiwañapäxat jiwasaxa justoxtan ukat ukhan, ukat mä grupoxa waljan jaqinakar aka, waljan aka uraqit patan. Ukax sapxarakipi juchanipunïtan. Ukat, pero jupanakxa vida eterna utjaskiya. Ukat Jesucristotax taqpachantik jiwixa. Uka amuyañatxa jani jucha utjkitix. Diosaxatxa jani utjitixa, uka jucha utjitix. Ukatpï sañaxa aka jani yatipkiti kunäkitix evangelio. Ank yatipkchis jani iyawsañ munapkitixa. Jan amuyañjamäkis uka, yasta, uka q'umachataxchixaya. Q'umachatax, pero jani iyawsañ munapkit, jani yatiñ munapkit, yaq, janis yatipkasall ukhamäpxiw. Jani infiernoruxa sarapkiti kuntï lurapk ukxa. Sino kunat sarapxäntixa, janiti creepki aka Diosaru, jall ukanak. Jani na kuntï parlk ukäkitix, akaxa, ukaxa, aka Jesucristona arunakapa. Ukapi kunas uka condenacionaxa, ukapi jan creeki ukanakar, ukap condena. Jani jaqiruxaskaspati, juma ukata akäpaw sasax. Jani uka racismo satäkit. Uka jaqir pachanakat jiwchix. Kunas juchaxa, jani creeñ muna, iyawsañ munkit, jall uka. Jan ist'añ munapkiti aka Diosan munkixa uk, jani yatiñ munapkiti. Ukat saskixa, saskixa, uka, iyawsama, iyawsama. Uk Jesucristo ukaxa regalo. Jumatak, jumankiwa. Ukat jani aka jaqinakax ist'añ munkiti uk. Jani na ukham, jani na iyawsañ munkta. Jani ukhamäkiti. Ukapi, ukatpi saskixa, janiw mä creeñ munkistat sasa. Iyawsañ munkistat. Kamsaskis aka Biblianxa. Aka kamsaskisa, juchax kawksas mantani uka jiwañaxat mantanisi. Uksaxata uka jaqirpachaw pasansa. Uka conciencia jall uka maratwa parlasktan antes de la ley. Nayraxa jani ley utjkänxa ukaxa, ukaxa pecado, uka juchanakaxa utjaskapunini. Jani ley utjkän ukaxa, juchaxa utjaskapunini. Kawkhanti jan ley parlkhawa ukax jani ukax sañjamäkiti juchanïtaw sa. Ukatpi, uka conciencias, uka mä 2500 años, jall uka maräxäna. Ukhata, ukat as Moiseskamaxa, jiwaña utjän, jiwañaxat, uksaxatpi utjänpi, jucha. utjänxa uka. Jan, jan, jan. Janiti, anti khitis jan Evjama uka quqa ach manq'asapkänxa. Jan ukanakarus, jan ukaruxa. Jani nanaka ukham lurapktxi, jani ukanak lurapkti. Ukhatpachaxay aka juchaxay jiwasaru mantstuxa. Ukhatpacha uka juchanïnxa. Aunque jall ukapi uka mä figura, mä ch'iwiñjamänay, uka ch'iwi. Ukatpi siskan, ukapi, uka Adana, uka juch lurkixa, ukatpi jaqinakaxa ukham jiwararakini. Ukatpi aka chachana, uka regalopaxa Jesucristo. No, uka Adanaxatxa. Uka mä juchatxa, uka condicionararu juti, ukat ukhamarakiw uka obediencia, uka obedezkixa, uksaxatxa, aka justificación, uka jutaraki. Justicia, jall uk, uka justicrist, uksaxat, ukkhatay, regalo, walji regalo juti, uka juti, wali suma akan parlaski. Adanaxatay uka juchaxa manti. Ukatpi q'alpach jaqiniya, jaqinakaya juchanïnxa. Uka aka Jesucristoxatxa, ukaxa graciaxa puriniraki. Ukat ukhamarak jaktaraki. Uka Adán, uka jichha Adanak, uka Jesucristotaxat. Ukhanay satax, naya jutwa, juma kunti munkti uk lurawsa. Naxa jutwa santificar uka saskänwa Jesucristataxa. Nayaw uka juchanakxa apxaruwayaxa. Ukxa aceptaya. Ukatpi yaqhipax sasipkipi, naxa ya, iyaw saraktu, wali cuerpo ususixa sasa. Janiw ukaxa, janiw uka aka cuerpoxa alax wila aywaraskan, taq p'iqisa amparas algo. Ukapi, uka amargura sat ukaxa kimsuruxay jiwchinixa, uka thaktaskan. Ukapi Diosaxa ukpi aceptanxa. Yatiñatak aka, uka jiwaña Jesucristoxa aceptanpi, uka jiwañasin kunjamas uka. Ukata, pero ukapi, uka jupaxa q'ipxarunxa, taqpach jaqinakata uka juchanak. Ukatpi ukhata, uka regalo de la justicia ukaxa, uka justicia, justicia. Ukata Jesucristotaxa saskana la justicia. Uk kunjams aceptaspax ist'asina aceptas. Jumanakaxa, Jumanakaxa aceptati uka justicia, Jesucristo asita ukhama justuptati, uka juchanikisiptati. Uka aka Jesucristoxa aceptatat, aka iyawsaptataki, aka Diosan nayraxapan. A ver, list'askakiñäni. A ver, 17, a ver, list'aña. Aka kunjamsa saskixa, aka mä juchatkiwa, ukaxa jiwañaxa ch'usaqiru dominana, si ukat ukhamarakipi uka, aka justiciaxata, aka mä chachaxata utjarakïna. Jall ukhamarakipi uka mä chachaxata justificación sat uka regalo jutixa q'alpach jaqinakaru, uka q'alpach jaqinakaru juti, aka justificación, aka vida sataki. Ukhanapi aceptaña, jan khititi aceptkixa, ukapi, ukapi sataxa, khititi creekixa, ukapixa Diosan wawapa sata, ukapi Diosaxa uk regalstu, ukapi Diosan wawapa, Dios. Khititi aceptki, khiti katuqki, uka sutipxa katuqki, Jesucristotuxa na layku jiwi, ukap saskixa churataniwa, churatan uka munaña, uka hijos, Diosan wawanakapa. Janiw ukaxa uka corrupto sat uksatäkitixa, incorruptible, jall ukhama. Ukat akan kamsaski 19, kamsaskarakiwa aka obediencia, uka Jesucristo tataxatxa, uksaxatxa, justificación ukaxa, ya justo sata. Ukan sapxaraki, ukan, amén, amén sapxaraki. Ukatpi saskixa, ukhama, mä sap chachatxa, sixa justo satan uka Jesucristotaxa obedienciaxata. Jesucristotaxa taqpach jaqinakatakixay jiwanxa. Kunats yaqhipax jan aceptkitixa. Taqpach jaqi taqin juchapay apixa. Ukaxa, ukapi obedienciaxata. Jani obedienciankänti, munaptañ munkänti, jani obedienciaxa aceptki ukay, iyawski ukay. Amén. Amén. Justuptati, yaqhi sapxipi blasfemia sasa. Ukapi jani sum yatkitixa. Yaqhipa sapxipi, janiw justo utjkit ni maya. Ukatpi Biblia saskixa, khititi uka ley manqhinkixa, ukanakatakixa janiw utjkiti ni maya. Ukat khititi Jesucristonkixa, ukaxa, ukirinxa janiw utjkiti ni mä juchani. Ukanpi utjixa justonaka utji. Janicha. Aka Jesucristotatakixa janiwa condenaciona utjiti. Jani ni kuna condenaciona utjiti. Jesucristoxa apxstuwa, apxstuwa aka maldicionatay apxstuxa. Ukana 20 saraki. Ukat uka leyxa, ukham sarakipï, aka juchaxa, wali mantañapataki. Ukat ukhamarakipï, aka regaloxa, mantarakïnwa. Ukatpï aka Jesucristoxatxa vida eterna. Jall uka Jesucristoxatxa utjaraki vida eterna. Kunat jiwasaxa uka jan iyawsañas utjaspati. Qhanaskchixay. Amuyapxasmati. Jesucristo q'al juchanakam q'umachaptam janicha. Justupxtay janicha. Kun justo sapxataxtat. Como justo, a ver, uka kupix ampar aptapxam. Nayaxa justutwa sasa. Kupi ampar aptapxam. Gloria a Dios. Ampar ayaqapxam. Ukapi evangelio sataxa. Jichhakaman parltanxa, ukampi, es que Jesucristoxa q'umachxistuxay. A ver, liyt'añäniwa Romanos 6, versículo 20, uk liyt'añäni. Aunque sea apóstol Pablo saskan, ukat yaqhipa terconak utjaraki janipuni, capítulo 6, ukan liyt'a. Kamsañäni jiwasaxa, juch luraskakiñäniti uka regalo utjañapataki, janiwa. Yattanpi aka Jesucristata jiwkixa, jiwasaxa bautisatarakan jiwañapa, jiwatapaxatu. Ukhamaraki Jesucristataxa jaktankanxa, jall ukhamarakip jiwasaxa sarnaqañasa aka Jesucristojampi jikitani. Jall ukhamaraki uka Jesucristojana jakkatanxa, jall ukham sarnaqaña. Aka cuerposaxa, uka q'ala tukjañataki, jani aka pecador uka jucharu iyawsañataki. Aka bautismo uka kamsi inversión. Mä bautismo kunsa munixa ukaxa imantaña, imantaña. Israelitanakaxa uka Cordero de la Pascua sataxa, Faraón, uka dinastía, uka familiaxa, ukaxa uka primer wawanakaxa q'al jiwantapxänxa. Ukat saskänwa aka hebreonaka q'alpach mistxapxam sasa. Ukatwa aka israelitanakaxa mistxapxäna, librexapxäna. Ukata uka Diosaxa jupanakaru irpasipkän uka Mar Rojo jall ukat, uka irpasinkat. Ukata uka faraón, uka reyxa amuyt'asïnwa, ukata soldadonak khitanïnxa, jiwkatayintak, 600 soldado. Ukat israelitanakaxa uk uñjasaxa, alaqa jalanipxän uka caballonak uk wal arthiwaynitak. Ukata aka israelitanakaxa quejasipkänxa, quejasipkän. Ukhampi israelitanakaxa, a ver, wal quejasi jiwapxäw sasa. Pero ukapi uka Mar Rojo sataxa, ukaxa mä símbolojama, mä atabucospas jall ukhama, ukax. Ukata aka egipcionakaxa, uka qutar mantkaxa, uka qutaxa may junthapisin q'al jiwthapix. Pero israelitanak janixay jiwapkchitix. Ukhama. Ukhamarku waña patarjamay pasapxänxa. Uka khitinak siwantän ukanxa, uka jupan wiraxuchanakapa, jupanakar jawq'apkäna, jall ukanak jiwarapxänxa. Q'alapan jiwarapxänxa. Uka qutapatana ch'us umay apnaqaskän uk jiwaratanaka, kamsis ukan munix. Ukapi kamsañs mun ukaxa, jiwasan tatanakasaxa, ya ukaxa, bautizat sasa. Ukapi sañaxa, ukapi bautismo, inmersión satap ukaxa, ukapi sepultado. Jiwasaxa, aka fe uksat, uka iyawsañ uksatpi jiwasaxa, ukaxa jiwasaxa unisxtanak Jesucristompi. Ukat aka Jesucristotaxa na laykuwa padecixa. Uka Jesucristotaxa na layku jiwi. Naxa ukhamarak jupamp chika jiwtxa. Jiwchixay na layku. Naxa jiwaraktwa. Kunasti Jesucristot aptata ukhaxa, naxa aptatäxarakta. Jall uka apóstol Pablo uka parlaskarakixa. Aka Jesucristompiwa jiwtan, Jesucristomp junto. Ukhamaraki jiwasaxa aptatätan Jesucristjama. Ukat kunjamsa aka jucharux kunjams aka juchamp jaqsnaxa. Kunatsa kunjam uka plantar, uka kun mä ayruntksna jall ukhama. Ukhampi, jall ukhampi, jiwasaxa, aka ayruntatäksnasa, aka, uka Jesucristoru. Uka ayruntatäksnas jall ukhamay. Ukapi aka iyawsañaxat uksata jiwasaxa ayruntatäksnaxa jall ukhamawa. Ukatpi yatisinxa aka cuerpoxa, ya q'ala tukjata. Jani sirviñapataki aka jucharu. Ukapi cristianokaxa jiwasaxa, sañasaxa, jiwasaxa sepultatäxtanwa aka Jesucristotampi, sepultata. Ukat, pero ukatxa jaktaraktan Jesucristotampi aka, ukapi ukaxa, ukapi ukaru, ukat jaktaraktanxa Jesucristo tataru sirvientek, jall ukata yaqhipa parlapxipi libertinajeru puriñas, janiw ukhamäkit uka. Jumanakataki Jesucristoru wal munapstaxa, No, waliki, ukat, pero jumanakati, jumanakpach munasipta uka janiw walikitix. Jesucristo Tataxa, jupaxa, uka juchasxa aparasxchixa. Kunjams ukhama, a ver, ukham wastat kuts uka aka janchisiñataki. Ukhampi sañaxa, amén. Aka libertad sat aka sueltxtuxa ukaxa, aka janchitaki, uk iyawsksnatix. Aka janchixa kunti munki uk lur, janiw ukhamäkaspati. Ukatpi uka Romanos capítulo 6 saskixa. Saskipi akanxa, kunasti aka jiwkanxa, aka pecadoruxa, juch lurktanxa, uka taqpachantaki jiwixa ukhamaraki, jiwasaxa vivo para Dios, uka jaktatarakïtana. Ukapi fe, kunas fe, uka kunjamasa, uka kunjamti escribtakixa jall ukhama. Aka juchaxatxa jiwata, ukat jiwata, ukat pero Jesucristotakixa jaktan, jakatatata. Jall ukhamachixaña. Naxa jakta aka Diosaxati, pero aka cuerpoxa jiwarakiwa Jesucristo Tatampi. Cristoxa uka jaktaraki, jall ukhamaraki jiwasaxa jaktaru, ukapi nueva criatura sat, machaq wawa. Uka kunti, uka kun amuyunak, uka amuyunaka pasawayxi. Jani nayrja lurkaytan ukaru wastat sarnaqsnatix, sinoxa jan ukasti jichha aka Diosan arupaxata jichhaxa sarnaqsnaxa. Ukatpi, jan, khititi katuqkixa, jani aka libertad sas uka sarnaqkaspatixa, aka chuyma kuns munk uk, janiw ukhamxa. Sino kunjamasa aka Cristor sirviñatak jall uka iyawsañaxa, ukhampi aka 6-anxa parlaski, ukat 7-kamp parlt'irista, kanani. 1 ukham saraki. Janit jumanaka yatipktasti jilanakas. Naxa ch'akkatatawta Jesucristo Tatamp junto sas. Pero jichhaxa, pero kamsis ukatxa, naxa jaktwa Diosampi, Diosaw na cuerpoxanxa jaki. Ukat kamsisa, naxa ch'akkatatatwa Jesucristo Tatampi. Ukaxa Pabloxa, janiw ukaxa salvokänti, ukaxa jaqi jiwir jaqinaya, k'arisiskiwa. Kunasti aka Pablo escribe ukaxa, ukatpi hasta burlasipxänti, akaxa, aka cristianotisti, jumas ukhama, juma mentiroso, k'arita jumaxa, ukhama. Pero kamsaskisa aka apóstol Pablo, uka saskänxa, Cristomp junto naxa crucificado sasa. Jani naxa jaqxti. Khitis uk k'arita usas parlaskänxa, Cristowa nanxa, nan cuerpoxanxa jaki. Naxa jaktwa iyawsktxa, jall ukampi jaktxa iyawskt ukampi. Ukapi ukati kunawsati jiwkixa na layku jall ukampi. Jupaxa uñjanarakimpi uka Jesucristoxa jiwkän ukxa ukhampi entiendinxa, amuyt'asin, Jesucristotataxa na layku jiwi, naya, nay jiwañäkatan uk na layku jiwixa, na layku jiwixa, ukat ukhamarakiwa uka jiwañaxa, ukham naya siwkist jall ukhamaya. Saulo ukhaxa enemigonay evangeliotxa. Jupaxa ukkhataya amuyaskän, ukkhata nueva criatura, sas uka machaq wawa. Ukat ukhamarakpi jani naxa iyaw jistwa Jesucristompi. Ukatpi Jesucristompi naxa jiwta. Ukatpi sis naxa Jesucristotampixa naxa jiwatäxtu, crucificata. Jupaxa jiwi, naxa jiwaraktwa, akaxa cáscarasata, ukata, uka anchhit aka cuerpoxan jaktxa, ukapi iyawsañäkixa, jall ukampi na jaqta, iyawsktxa ukampi jaqta, uka arumpi, uka arumpi jaqta, iyaws ukampi. Ukham jiwtanxa, jucharu jiwxtan, jiwtan. Jichhaxa khitis jakxi jiwasanxa, Cristo jakxi jiwasanxa. Jichhaxa jaktanxa, aka cuerponxa, uka iyawsktan uka arumpi jakxtanxa aka cuerpona. Jesucristataxaya jiwas layku jiwi. Kamisakista, jaqisti aka qast machaq jakachxa, uk maysar kutaksnatixa. Yaqha cuerpoxa jichhaxa. Yaqha cuerpo. Aka cuerpoxa Cristo ofrecxta. Almaxa Cristoru ofrecta. Jup jakpana aka cuerpoxana. Amén, janicha. Jesucristotaxay jakchixa na layku, ukata jichhaxa parlasktxa. Ukata ak predicando, ukata akhanxa parlas. Naxa ukhamana partícipe, nax jupampirakïta, Cristoxay jiwchixa na layku, naxa jupamp junturak jaktxa, jiwtxa. Ukat jichhaxa jakarakta. Gloria a Dios. Aka saskipi, aka, mira, la ley, aka, ukapi, aka kun, wali munasi, aka, uka, aka obras, thall uksaxanakata, ukatpir, aka chachaxa, warmin chachapi jiwxaspaxa, ukhax librexaspay aka warmixa, jall ukhamarakipi, jall ukhamaraki, aka chachaxa, aka warmixa yaqhamp juntasismaxa, ukhax librexiya, librexi leytxa. Pero jakaskaspaxa, ukhaxa juchanispay, pero jakaschixa chachapax. Jall ukhamarakipi, aka leytxa, jiwasaxa separasxtanwa. Aka chachatayka jakaskaspaxa, ukat aka warmixa yaqha chachampa sarnaqaspaxa, ukaxa kamsataspasaxa, ukaxa juchani sataspaya. Pero chachapata jiwaspaxa, ukaxa librexaspay, librexaspay. Janixay, kamsañch uka munixa, kamsañch uka munixa, uka nayrja régimen sat, y machaq régimen, jall uksatpi uk parlañ muni. Ukapi uka leyxa, uka ley de Moisés sat, uka 10 mandamiento ukaya. Ukat Jesucristo tantan cuerpopaxa jiwk ukatxa, uksaxatxa, jiwxtanay juntuy aka Jesucristompixa. Kun sañs munixa uka leyxatpi jiwasaxa librextana, jiwxtanxay. Uka castidad, matar, kamsisa, la paga del pecado es la muerte, mä animal jiwañapay, uka jiwxchixaya. Ukapi aka leyxa kamsisa, jiwañapay uka jall ukham si. Ukata, uka justicia de la ley ukaya, jiwañapaw sasa. Khititi juch lurkaxa, jiwañapaw si. Ukatpa Jesucristo tataxa resucitchi, jaktanchixa uka libre, uka librexta, librexta. Ukata, ukanxa janiwa uka, aka pecadoxa jaqitxa, aka kathapkaspata, ya pagataxchixay, pagataxchixay. Uta, leyxatxa, 10 mandamientoxat ukaxa, jiwxchixay, jiwxtanxa, leytakixa, jiwchixay, jiwi, ukaxa phuqachasxi. Uka jiwxchixay. Ukapi, ukhanpi uka poder de Dios, ukapi aptataxix, ukapi poder de Cristo sat jall uka. Ukat jiwasaxa, aka leytakixa, jiwxtanxay, aka Jesucristo tatampixay, jiwtanxa. Ukatpi fejatxa, jaktataraki. Ukatpi, jani esclavoxtantixa, leyxatxa. Aka warmixat ukpi parlaskaxa. Warmiti yaqha chachampi sarnaq uka chachapa jakaski ukaxa, juchani, juchani. Uka jiwxi ukaxa, janiya, jani chacha utjitixa. Aka warmixa khitimpis casaraskakispaw, janixay chachanixchitix. Jall ukhamarakipi jiwasaxa, aka leyxatxa, libretanay, libre, aka 10 mandamientoxatan, libre, jani leyxa jiwasar dominqaspatix. Uka libre de la ley de Moisés, jall ukhamay. Uka jichhürunakanxa aka cristianokax uk yatipkiti. Ukapi, aka aksaxatxa, aksaruy pasayarakstux. Aka, chachaxa jiwxi, kunaxa jiwaraktay. Ukapi, ukatpi, uka chaxa, uka espíritu, ukampi chaxa jakxtxa. Porque aka janchix jiwxchixay, Ukat jiwasanxa jichha espíritu jaktxix, uka jiwasan jakxtanxa. Uka nuevo régimen sata ukapi dirigiskixa jichhaxa. Ukhampi jiwasaxa, aka Cristoxata jiwasaxa jiwtanxa. Leytakixa, uka leyxampixa jiwxtanxaya, uka leytaki. La ley, kuns munixa. Cristoxa jiwas layku jiwixa, ukhamarakiwa uka Cristo jaktat ukaxa, jiwasaxa jaktaraktan. Libre, libre. Ni jichhaxa juchanïxtan, q'alpach juchasanakay, ak jiwxchixay, phaxsixay, q'ala tukusxchixay. Janiya, q'ala pagataxchix jiwaña. Uka pagataxi, uka Jesucristo tataxa jiwkixa ukham. Kunasti jiwkixa, ukaxa, jani, uka mayniri obligaspatixa. Ukapi jiwk ukaxa libre, aka mandamiento uksatak. 4. Ukhamaraki jumanaka jilas, jumanakaxa jiwxaptapï aka cuerpoxata, aka Cristompi. Y ukat ukham sarakiwa, jichhaxa yaqha jaqiñapxamtaka, jani Moisesampi, yaqha jaqixatak, uka khititi jaktankan, aka jaktankan, jall ukat ukapi, fruto de Dios sata jall uk, jichhaxa Cristonxtanxa, jani aka Moisesanxtanti, jichhaxa q'alaya phuqataxixa, q'ala phuqasixa, jichhaxa uka régimen sat ukaxa kamxixa. Chachapax jiwchixay uka warminxa, ukat yaqha chachampi casarasxa. Yaqhip sapxänpi, ay, mi ex, mi ex, mi ex, ex, uka. Pero amuyat uka ex, uka jakaskit janiya, janiya. Khitimp saktaxa. Jiwataxchixaya. Cielonqhi ukata, nayaxa, presente, ancha, jan uk parlaskamti, nayrja chachamatxa, jan parlamti, jan uka nayrja chachaxa, uk munäna, picante munäna, violento, no, jan, naxa presentextwa, anchita, jumam, ukapi, uka ex maridoma, ukaxa, nayrja maridoma, uk munän, ak munän, uk munän. Uka jichhaxa, jiwchixay, jichhaxa khitisa, anchit jaki uka, anchita, khitisa akaska Jesucristo jakixa. Amén. Ukat saskixa, el querer y el hacer, sasa. Ukapi aka qillqañaxa jiwkatay, ukatpi espirituruxa janiya. Letraxa, letra. Kunta aka iglesia sartanxa, ukanxa, ukan hasta parltama, testimonionak parltanxa, ukata utanxa leyiraktan Biblianak, kunaymana leyitana, ukat ukhamaraki, ukat saraktan Diosaruxa, jupakipun apnaqspan sasa. Ni uka ley de letraxa, jiwaychixay letra. Ukat jiwasaxa sarnaqaña uka ley de espíritu jallu. Uka leyxa juk'amp jach'ay aka ley Moisesiyana leypjam, uka hipocresiaki maya. Jani khitisa uka phuqachkaspatixa. Uka ley de hipocresiakiya. Ni akachi hipocresía utjkitixa, ukapi taqpach munasiña, taqpacha, taqi chuyma, ukapi jani pecado utjiti. Aka chuymaxatxa, ukay uñsuxa luraña, ukansa. Jan sapxista, jumati kun parltaxa, ukaxa chiqapawa. Ukatraki, ukatraki, ukatraki. Ukatraki jumanakaxa ukxa abusapxätaxa, ukxa janiw. Ukatpï sañaxa naxa jiwatätwa aka pecadotakixa. Naxa Jesucristompiwa jakta. Ukatwa aka vidaxa Diosaru naxa churta. Ukaru entregta. Aka vida santa, aka vida Diosaru. Uka vida wali suma jakaña. Ukapi hasta tukuyxañäniwa, uka versículo 5. Pero ahora estamos libres de la ley, por haber muerto para aquella en que estábamos sujetos, de modo que sirvamos bajo el régimen nuevo del Espíritu, no bajo el régimen viejo de la letra. Kamsasisa, kamsaskixa. Libretana, libre. Condenación de la muerte, jall ukata. Ukat chiqaw, jiwat khitisa, jiwasampixa, el Espíritu. Espíritu. Jumanakax Cristonkaptati, jumanakax Diosankaptati, jumanakax alapxatätati, aka Diosan cuerpampi justuptati, jumanakaxa iyaw sapxama, nakaxa jiwaptwan aka jucharu. Jakaptwa jichhaxa aka justiciataki. Jakaptwa aka Jesucristotaki. Sapüru, sapüru. Jesucristotaxa aka cuerpoxampi kun lurapxpan akhakama parlañäni, jichhaxa urarakiñäni. Jichhaxa urarakiñäni. Ay, para Dios, jichhaxa agradecipxaraksma jumaxa wali chiqapa, ukhamaraki aka uka juchatsa, janiw jichhaxa ukampi esclavoxaptu, jumaxay jichhaxa yaqha vida churxapxistaxa, machaq wawa uk churxapxnaka, aka jiwañamaxata, jichhaxa yaqhaxiwa, uka nayrja chachaxa jiwxi, jichhaxa jumawa chachanakaxaptaxa. Uka régimen viejo ukaxa pasxi, uka jichhaxa aka régimen, machaq régimen jall ukampapta. Jall ukhamaraki, aka Abigail, esposa Nabal, ukaxa jiwkän, ukaxa jiwkän, ukaxa aka Davidampiw warmipäxarakani. Uka Abigail sata uka casarasxarakiniwa. Ni ukatpi jan adúltera juchan warmi sañ muna puedipkänti, janich chachanïxchintix. Uka Daviduna warmipäxänxa. Ukat Nabal uka sataxa wali kulirir jaqinay. Ukat jichha Daviduxatxa janiraki ukhamäkäntixa. Ukapi uka Daviduxa espirituxampi jupampi sarnaqxarakïnxa. Uka wawanaki känsa ukanakaxa, ukapi Santo Evangelio jall ukhamaraki, ukhamaraki jiwasaxa aka Santo Jesucristo ukampi, ukatpi sextoxa, nayaw jumanakaru descansayapxäna, pero aka yugo sas uka aka apapxam nana, nan kuntimukt uka jumanaka apapxam, fácilakiwa, jani jathikiti apapxam aka arunaka sasa. Janiwa kuna cargakisa, janiwa fácilakiwa, janiw ukapi ukaxa aka Espíritu Santona achunakapa. Jall uk bendecirakim aka boliviana, aka kullakanakaru, uka jilanakaru, ukhamaraki, ukhama aka bendicionakapaxa jupanakaru, ukhama iyawsañäni Jesucristo tataru. Amén, amén, amén. Yuspajara, yuspajara. Hola, hola, hola. Muchas gracias al expositor. Vamos a aplaudir una vez más por agradecimiento y a nuestro amado Dios también. Antes de finalizar con los anuncios, tenemos una ceremonia. Para esto, ceremonia de entrega de un reconocimiento. Para esto voy a invitar al pastor Marcelo Espejo, de la Iglesia Generación de Fuego, y también al pastor doctor Pablo Sin, como expositor de este gran seminario bíblico. Adelante, pastor. Bien, pastor Marcelo Espejo, como representante y pastor principal de la Iglesia Generación de Fuego, hace el reconocimiento. Otorga el presente reconocimiento a pastor y doctor Pablo Sin, director general.